Suivez-vous à Tismos. Oui, à Tismos. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Tsafako fa misy na miafy gn'anao ka mivaga tsy takatandragno tsy mafantatra moty koa tsy sasakany masiatraka no milavandy amy raha tsisy vikany resaka aminy walawala no tsisy lerany aninay jaditsigny telefony magneno isandera kara olo mpanano aferanao vonivonitsy numero telefony magneno isandera kara olo mpanano aferanao vonivonitsy numero sambola tia vale anotiako na magaria nae kafiako iala aminao tsy paresa anotiako efatavela mave zaho resipitiafana sabatita ambony ambany razakeno zako mbo magnotany mandengandenganao ekony marigny misy raha mivony ambadipatikany satsolatala tsy very fangay azoko jiaby rataonao aminay ala minara atianao atao fosao mbola tia telefony magneno isandera kara olo mpanano aferanao vonivonitsy numero telefony magneno isandera kara olo mpanano aferanao vonivonitsy numero sambola tia vale anotiako na magaria nae
Ça s'est bien passé? Oui. Jenny, be happy.